Jo, I mean, haustich bloos eene Froag, es, ekj hia soo foaken, es dee sajen, Malkj es nich emma von daut Baste. Ekj sie bloos mol nieschierich, waut von de Malkj moakt daut schädlich, wiels ekj hab aunjefongen, wie haben aunjefongen selfst Joghurt to moaken, un ekj jleich daut sea. Nu well ekj bloos weeten, kjrie wie daut Schlajchte doarut? Ooda kjemt daut met daut Joghurt met? Jo, no, interessaunte Froag. Un hia woa wie noch een bät dolla kjennen kjikjen, waut sajen dee von, waut von de Claims moaken dee daut Malkj schlajcht es un waut en Malkj es werkjlich schlajcht. Un es daut werkjlich soo, nich? Ekj jleew, aule Äten gonen emma derch eene Tiet, wua dee eefach, dee woaren een bät soo aus krakjt apoat moaken un sajen, dit es daut Goode, dit es daut Schlajchte. Nich? Wan eena kjikjt nu eefach de Studies, waut dee jemoakt haben von Malkj un Menschen, waut Malkj drinkjen, wie räden, jleew ekj, nu von Koomalkj, nich jeweenelje Malkj. Jo. Daut es soo lang haben dee met aul doavon jerät, ooda jedocht, es krakjt, daut wudd pro-inflammatory sennen. Oba doch aule Studies wiesen eejentlich krakjt daut Jäajendeel, wan dee eefach wudden dise Markers von Inflammation lota testen, waut vea de gaunz jratste sent, waut eena kaun testen, dee wudden seenen, daut Menschen, waut Malkj drinkjen, daut wudden äwarein jebläwen sennen, oba mau noch en eenje Cases wudd sennen rauf jegonen. Soo, un dan wudd noch kjeen krakjt soo wiet gonen, soo aus wie sajen, Malkj es anti-inflammatory. Wie sajen aul, kjeen Äten en sikj auleen kaun, oba doch, wan eena Malkj wudd jeweenlich en sien dietary pattern nenplonen, daut kaun eefach mau noch de Function em grooten Gaunzen haben. Wan wie nu räden von Joghurt uk. Joghurt es nich daut eena nu daut Schlajchte von de Malkj werkjlich wajchmoaken deit, wiels ekj saj uk aul, waut es daut Schlajchte von de Malkj? Un wan wie räden von Inflammation, von waut väle Menschen räden, waut well, kaun daut Schlajchte von de Malkj sennen? De Studies haben daut nich soo supported, sent soo väle dise latste Tiet rutjekomen. Jieda eena wiest daut selfst. Aulsoo, wie haben soo väl Evidence doafäa, doawäajen bruck wie ons nich grulen un nich Angst haben fa Malkj. Un eejentlich, wan eena rät von Joghurt un Greek Joghurt, ekj jleew, jie fruagen daut noch krakjt wäajen de Probiotics, aus daut fein wia. Un yes, un aule Foods, waut doa es fermented sent, dee haben dan noch extra krakjt Probiotics, groots, waut kjennen soo fein sennen fa ons gut microbiome. Daut sent je aul de Bakterien, de goode Bakterien, waut eena en de Doarm haft. So it's actually highly encouraged, daut eena wudd mea von dise fermented dairy products eejentlich äten. Soo, wan wie räden von de feine Bakterien, waut kaun ekj äten, om daut ekj de feine Bakterien dolla unjahoolen doo, ooda es daut dee mea woaren un daut de schlajchte Bakterien weinja woaren? Wiels, soo aus ekj daut vestonen hab, wan de schlajchte Bakterien ieescht Äwahaunt nämen, daut es wan Krankheiten oppstonen, nich? Daut es, wan du nich mea een healthy gut system hast. Jo, no, un ekj jleew, wan wie soo krakjt nu von gut microbiome met dolla räden, noch een Buzzword, waut eefach soo, soo, soo bekaunt es un jieda Mensch rät nu met dolla von dit. Soo, soo veständlich, ekj jleew, daut es soo väl Niees. Wie haben nu en de latste Joaren kunt väl mea von de Dieren, waut wie bat nu haben. Oba wan ekj eefach de Woarheit sajen doo, un daut es aule Menschen, waut wiet utjelieet sent, waut en gut microbiome schaufen doonen. Soo, ekj sie licenciada en nutrición. Von doa un wieda kaun eena noch eene Spezialität nämen, daut es Maestria, un von doa un wieda noch Doktoral. Soo daut jeft Menschen, waut een Doktoral haben, waut noch eemol extra 8 Joa utjelieet haben, plus mie, daut es de Joaren, waut ekj hab, waut bloos met gut microbiome schaufen doonen un Äten un waut von Impact daut werkjlich moaken deit. Un dee sajen, wie haben eejentlich noch soo weinich Evidence, waut werkjlich Evidence es, toom seenen krakjt, waut kaun hia een soo grooten Unjascheet moaken. Soo väl von waut wie nu rom hieren doonen, es krakjt, waut von de Probiotics eena saul ennämen, ooda väl noch es krakjt von Overgrowth un aules, waut nu wieda deit. Väl von daut es nich onbedinjt backed in actual science, oba waut wie weeten, soo wiet, soo aus ekj aul säd, wie haben en de latste Joaren väl mea jelieet, es aules, waut dolla fermented food sent, dee haben uk mea, es krakjt von dise Probiotics bennen. Doa dan kaun eena noch nich werkjlich seenen, woo väl von daut Äten toolatst uk werkjlich en onse gut microbiome een Unjascheet moakt. Wiels eena mott doaraun denkjen, waut de ieeschte Trakt digestivo derch sent, waut de Doarm komen, sent uk aul väle von dise met dolla aufjestorwen. Right. Oba aules, waut dolla es, Joghurt es, waut live cultures haft, waut eena mott kjikjen, wan eena daut Dinj em Stua kjeepen deit, daut daut extra opp de Etikett bowen stehen deit, daut daut woat probióticos vivos haben un hinjen daut daut uk schriewen woat, waut von de Strain daut es. Wuarom? Wiels krakjt de proceso von pasteurización, waut moakt daut dise Bakterien eejentlich krakjt es doot gonen, see kjennen nich de Hett vedroagen. Soo wan eena em Stua, okay, es em Stua kjikjen deit, daut daut eefach doa met dolla bowen schriewen deit. Waut eena wudd noch kjennen räden von fermented dairy products, daut es Kefir, Kefir. Daut es hia uk, es eene bebida láctea, waut uk fermented es. Un dan wudd noch kjennen räden von Sauerkraut. Ekj jleew, waut ieescht emol onse Voafoaren hauden met mea von jemoakt, aus waut wie vondoag dän Dach doonen. Dinja, waut hia rom nich soo sea bekaunt sent, waut opp en aundre Kulturen woat dolla sennen, daut es krakjt soo noch Kimchi. Jo, un Tempeh. Jo, von daut wudd ekj kjanen, aula von de Restaurants. Aha. Doa soo, jo. Jo, Kimchi es dolla asiatisch, ekj jleew, daut es uk veschiedne Jreens, waut dee han loten jieren. Un Tempeh, daut es dolla, es krakjt een Kjees, waut dee von Soja han jemoakt un waut dee dan uk han loten met dolla jieren. Soo, waut wie kjennen seenen, es, wan wie mea von de Ätes äten, daut sitt soo, daut wie eefach kjennen seenen, daut een Unjascheet moakt, daut es krakjt en ons Gut Microbiome, un daut deent eejentlich toom Gooden. Een Dinkj, ekj jleew, waut wie sea foaken äwakjikjen doonen, wan eena von Gut Microbiome rät, dan wie kjikjen soo sea no Probiotics, nich? Oba waut wie seenen, waut wie kjennen dän gaunz jratsten Unjascheet moaken, nu groots met woo wie äten doonen, daut es, woo kjenn wie dise Probiotics, wäajens waut dee werkjlich sent, ekj jleew, wie haben daut nich mol erkjläat fa väle, waut daut veleicht nich kjanen. Daut sent krakjt dise Bakterien, dise goode Bakterien, waut en onse Doarm läwen. Wie haben bat 30 Trillion von dise bloos auleen en onse Doarm, oba wie haben noch en väle aundre Städen en ons Kjarpa uk. Eejentlich sent wie mea Bakterien, aus waut wie veleicht noch Menschen sent. Wow. Sent wie veleicht, daut es eene groote Bakterie, waut aum Dol jeit, daut weet wie nich. Spos. Un 30 Trillion groots, waut wie hia haben. Un daut sent Läwewäsen, soo dee fält uk krakjt soo Noarunk un Energie. Dee Noarunk un Energie, soo es groots Fibra, waut en Äten bennen es. See kjikjen, daut ekj veschiedne Ätes ät, waut Fibra bennen haben, waut von de Ätes haben Fibra bennen, daut wudd sennen soo Jreens un Frucht, daut wudd sennen aules, waut es Jeträajd es, waut Vollkorn es. Soo hia wudd eena räden, soo krakjt von Weit, waut dan dolla es, Brootmäl wudd sennen, Korn, Ätscha met Schal, Sweet Potatoes, Quinoa, Howagrett, väle aundre Sorten noch, waut veleicht hia rom nich gaunz soo bekaunt sent. Schaublen, aules waut wudd soo krakjt en de Schaubelfamielje bennen sennen, Nuts and Seeds, Aguacate, soo doa haben wie aul eene groote List von Ätes, waut wie kjennen aunplonen. Un waut ekj kjenn seenen es, wie haben bat 40 veschiedne Sorten Fibra, waut en dise Ätes bennen sent. Un aul dise Fibras woaren veschiedne Bakterien groots feeden. See proowen veschiedne Sorten Frucht un Jreens to äten, veschiedne Sorten Jeträajd, veschiedne Sorten Schaublen, veschiedne Sorten Nuts and Seeds. Met mea Knangels besut. Ekj jleew, daut sent wie die eejentlich soo Fan, un du kjemst best noch seenen, daut wie veschiedne Variedades met aula nenkjrieen. Daut es eejentlich waut daut mieeschte nu groots en onse Henj lijen deit, daut wie eejentlich kjennen onse Gut Microbiome soo unjasteten. Soo, doa wudd ekj kjikjen, Äten waut dolla Fibra bennen haft, wan eena de Chance haft, Äten met Probiotics to äten, uk, daut doa eefach Äten sent, waut soo schlajcht sent fa ons Gut Microbiome un dee nu eefach schlajcht moaken. Doa es nich soo väl Evidence fa, ekj weet, väle Menschen wudden räden von Zocka, daut feet de schlajchte Bakterien en de Doarm. Daut es eejentlich nich soo bewäsen. Soo, daut es nich, daut eena nu brukt Angst haben fa Zocka, daut eena nu kaun kjeen Zocka äten. Eena mott Zocka met Mot äten, onbedinjt bie Jesundheit haben, oba nu nich jleewen, daut eena daut mott gaunz rutnämen, denkjst daut nu woat eefach daut met aules es fein. Okay, so wan wie nu trigjgonen, waut halpt mie dise feine Bakterien anyway? Daut es fa Menschen, waut veleicht wundren, wuarom vetal wie von dit? Daut es, wuarom hab ekj dee anyway en miene Doarm bennen? Jo, no, un soo aus ekj aul säd, doa es nu en de latste Joaren soo väl mea rutjekomen aus waut nu weeten. Un doa sent wie, wie noch nich mol krakjt, waut doa noch aules woaren deit, nich? So, soo aus ekj aul säd, wie sent aul noch mea Bakterien aus waut wie Menschen sent. Jo. Een Dinkj, waut wie kjennen seenen un waut wie wudden krakjt en Noarunk un Jesundheit nenkomen, daut es een Dinkj, waut, wan eena woat mea Fibra äten, dise Probiotics halpen, daut eena dit Fibra woat en short chain fatty acids moaken. Dise kjenn wie seenen, daut dee sea, sea väl jesundheitlich halpen doonen. Un besonda ons kjennen halpen sea väle Krankheiten vebieejen. Soo, wan eena rät von Fibra äten, daut es daut Fibra en sikj auleen woat em Kjarpa veoabeiden, oba uk krakjt, woo dise Bakterien daut met aules veoabeiden un waut von doa met aula rutkomen. Wie kjennen seenen, daut halpt sea väl met ons Immunsystem em Grooten un Gaunzen, daut eena woat om ons dolla protected sennen wäajen Krankheiten opp veschiedne Wäaj. Waut wie kjennen seenen. Väle wudden noch sajen, daut daut wudd een grooten Unjascheet moaken en onse Mood un onse mental health. Dee räden von 90% von onse Serotonin woat je krakjt en de Doarm jemoakt. Wan eena doa krakjt met Persoonen rät, waut dolla utjelieet sent en mental health, waut wie kjennen seenen, es de Serotonin, waut en de Doarm jemoakt es, dee es opp veschieden aus dee, waut ons Vestaunt brinjen deit, soo daut es nu nich onbedinjt, daut et en Mood soon grooten Impact moaken deit. Oba doch, waut eena kaun seenen, es, daut halpt noch, daut eena een bätren Stoolgank haft, daut eena kaun bäta no de Bodstow gonen. Wan eena woat Derchfaul haben, halpt daut eejentlich, daut daut woat een bät dolla lockra woaren. Wan eena woat soo hoaden Stoolgank haben, daut daut wieekja woaren deit. Un happy digestive system, jleew ekj, aule feelen sikj leicht un feelen sikj uk bäta doamet. Soo, ekj jleew, daut haft een grooten Impact en krakjt en Grooten un Gaunzen en onse Jesundheit, oba noch woo eena sikj feelen deit lota uk. Okay, that's interesting. Un dan just eemol, ekj haud sikj bloos eene Froag, wie brucken doa nich too deep nengonen. Oba soo väl Menschen, dee haben dus dee Trubbel met Weit. Ekj kaun nich Broot äten. Un twee Froagen. Ekj hia latst mol Benny un René, dee vetalen von, wuarom Weit es aunfangt schädlich to woaren, aus wie haben daut too sea veendat. Un wie sprieden daut too sea. Un ekj weet nich, aus du von dit aul hast Erfoarenheit jehaut, woo daut original Weit to brucken. Es doa noch een Unjascheet met daut fa soone Menschen, waut daut bothern deit? Jo. Un ekj jleew, hia woat eena von räden, es krakjt opp waut von de Wajch daut Weit wada Menschen bothern, nich? Ekj jleew, väle Menschen räden dan groots von, daut dee dan woaren nich kjennen Gluten vedroagen. Un daut jeft uk waut noch krakjt Menschen, waut woaren soo een Gluten Sensitivity haben. Soo daut es noch veschieden. Okay. Aus eena Celiac Disease haft, wua eena woat eefach allergic sennen, wan eena woat Gluten äten. Un Gluten Sensitivity es bestaula daut eena daut nich soo fein vedroagen kaun, daut eena woat physical symptoms met dolla doavon haben. Un daut kjenn wie seenen, daut dolla es von de 90ja Joaren es mea jeworden, nich? Eena hieet daut mea, daut Menschen woaren nich kjennen Gluten met dolla es vedroagen. Jo. Soo hia froagen dan met dolla, waut haft jeendat, daut veleicht Menschen daut nich mea soo fein vedroagen kjennen. Un eejentlich een Dinkj, waut wie jemoakjt haben, es, wan wie wada no de Studies kjikjen von de 1990ja bat nu, daut es, daut eejentlich ver däm hab wie goanich kunt Menschen testen, aus dee Gluten vedroagen kunnen ooda nich. Väle sent nom Dokta jefoaren, haben veleicht soo väl Eajamoak em Doarm jehaut, haben veleicht aul dise Symptoms von Celiac Disease jehaut. Wie kunnen daut bloos nich erkjanen, wiels wie kjanen daut nich, daut Gluten existieet un waut daut krakjt em Kjarpa met dolla bennen deit. Soo, wan wie opp dee Wajch met dolla doa nenkjikjen, wie kjennen nich werkjlich seenen, daut daut veleicht haft mea jejäft, wiels ons woat mea Joaren fälen, daut wie woaren kjennen werkjlich eene Komparatión moaken doavon. Oba doch, wan eena kjikjt, es du sajchst, de Variedad von Weit es aundasch jeworden un veleicht uk es, woo daut jesprecht woat, waut aundasch. Oba doch, wan eena kjikjt, daut eena Gluten nich vedroagen kaun, daut es eene Enfermedad autoinmune, nich? Wiels de Kjarpa selfst, dee kaun daut eefach nich vedroagen. Soo, daut kjemt väl mea derch, daut eena de Proteine nich vedroagen kaun. Daut haft nich soo sea met de Sort Weit to doonen. Daut haft nich soo sea met daut Sprayen met dolla to doonen. Wiels wan eena woat doa deep nengonen, waut wada nich mien Area es, doa es krakjt een ingeniero químico de alimentos, waut doa dolla woat utjelieet sennen, oba waut ekj hab met dolla jehieet en de Themasch, waut dee woaren met dolla, es krakjt von daut vetalen. Groots Stekj sajcht, es dit nu onbedinjt schädlich fa mie, wan ekj nu disen Weit äten doo? Menschen, waut nich kjennen Gluten vedroagen, daut es groots dise Reaktion inmune, Allergiker, waut dee doafäa haben. Un doa kjenn wie werkjlich nich seenen, daut de Variedad doa haft een Unjascheet jemoakt. Waut wie kjennen seenen es, wan eena nu wäajen Jesundheitshalben met dolla räden deit, väle Menschen haben nu soo Angst, daut dee jewesse Sorten äten doonen, ooda daut dee woaren nu soo väl väabie, wiels daut eefach jesprecht woat un daut eefach schädlich es. Un dee jleewen, daut daut Pestiziden, waut daut oppsaumlen deit, daut daut dan Krankheiten em Kjarpa met dolla oppwakjen deit. Wan eena hia wada nenjeit, daut wada een soo grootet Thema, ekj jleew, wua eena kaun von väle Areas met dolla es to nenkjikjen, nich? Wan wie dolla woaren von de Area von Química de Alimentos aunkjikjen, daut, waut doa jesprecht woat un waut nu de latste Joaren de Herbicida más común es, daut es Glifosfato. Un ekj jleew, doa es väle von räden, daut krakjt wiels doa mea Glifosfato bie es, daut haft jemoakt, daut Menschen uk nich soo väl vedroagen kjennen, ooda daut aunfangt schädlich to woaren. Ekj jleew, doa mott eena emma räden von, wan eena eene Sustancia haft, woo väl von daut bruck ekj, waut daut es tóxico es. Wiels aule Sustancias kjennen bat een Punkt komen, wua daut tóxico es. Wota, kjeen Mensch wudd jleewen, daut Wota waut Schlajchtet fa dän Kjarpa wia. Oba wan eena wudd Glon un Glon un Glon Wota utdrinkjen, de Kjarpa kaun daut nich handlen, daut es too väl. Un eena wudd eejentlich doavon stoawen. Soo daut jeft von aule Dinja, waut eena opp dise Welt haft, aules, waut eena noch wudd to goot hoolen, daut daut eefach bat een Limit kjemt, waut de Kjarpa von daut werkjlich vedroagen kaun. Soo daut es dan soo jetest, woo väl von Glifosfato wudd de Kjarpa vedroagen, woo väl es to latst, wan dee dise Arnt jesprecht haft, woo väl es doa noch en ons Äten benn? Wiels doa sent sea väl Regulaciones groots, wan daut jesprecht haft, woo väl Doag un woo väl Wäakj daut werkjlich mott jestonen, bat daut ieescht werkjlich jeakat woat, un woo väl blift doa dan noch benn. Okay. Dee haben soo väl Studien jemoakt met Levels, un daut haben dee dolla bie Tieren jedonen. Wan ekj eefach wudd, ekj well nu bloos een Biespel sajen, wiels ekj sie nich soo bekaunt met dit. Wan doa wudden 10 Milligramm benn sennen, woat daut eefach de Mus een Unjascheet moaken. Dan gonen dee Sach bie Sach nopp, toom seenen, bat wua daut woat een Unjascheet moaken. Dit nämen dee dan de Menschen, dan sajen see, wie woaren dit 1000 Mol läaja moaken fa de Menschen. Un wie motten noch kjikjen, wie sent noch väl jratra Kjarpa aus von de Mus. De Mus woat leichta waut schoden aus ons, wiels wie sent een väl jratra Kjarpa en de Hinsicht. Soo, wan wie wudden kjikjen, woo väl Glifosfato blift to latst en ons Weit benn, ooda en ons Howa benn, wan wie nu wudden Cheerios aus een Biespel nämen, nich? Ekj wudd kjennen aus eene Persoon, daut jo eena dan een bät no Jewicht kjikjen, oba eene Persoon, waut 70 Kilo wajcht, dee wudd kjennen 2000 Kuffel Cheerios rein jieda Dach oppäten fa mearere Moonat, waut dee ieescht wudd äwahaupt dicht bie aun disen Limit komen, waut dee jesajcht haben, waut secha es, un dit es noch 1000 mol läaja aus waut doa werkjlich kaun sennen, waut doa een Unjascheet es. Dit es een sea wichtjet Thema, wiels wie weeten, daut de Uasoak von Pestiziden es mea jeworden. Wie sent mea Menschen opp de Welt, wie brucken mea Arnten, daut wie eefach aule jefeet sent. Jo. Oba wie kjennen nich de Menschen een Schoden doonen. Soo, daut woat soo nu jeseenen, daut woat soo studieet uk. Un doa woat werkjlich eene sea groote Kontroll äwa jedonen, daut daut enne Lenj werkjlich nich saul opp de Wajch hinsichtlich een Schoden brinjen. Ekj jleew, daut es een sea interessauntet Thema. Ekj jleew, wan eena well mol kjennen ingeniero de química en alimentos. Ekj haud twee siene Lierasch enloden un ekj jleew noch, wan eena well kjikjen, es de medio ambiente un waut daut fa een Unjascheet moaken deit. Ekj jleew, daut woat een sea interessauntet Thema gonen. Oba en Hinsicht von Äten, daut haft werkjlich nich soon grooten Unjascheet to moaken. Daut es krakjt bie Gluten, wie kjennen seenen, daut haft nich werkjlich daut Äten een Enfluss to moaken, aus Menschen wudden dolla, es krakjt eene Reaktion aulahaunt jehaut fa Gluten ooda nich. Es daut en de latste Joaren mea jeworden, daut weet wie nich, wiels wie haben nich daut aus mea to comparar aus daut es mea jeworden. Bloos wiels wie nu bätre Testen haben to uttesten, wua wie veleicht en daut mea Menschen daut haben, wiels wie daut nich haben kunnen doonen. Oba de Symptomen sent veleicht noch emma jewast. Jo. Un bie mie kjikjen, Gluten es uk nich soo sea väl, waut Menschen noch nich väl vedroagen kjennen, un wie kjennen sajen, daut es 1% von aule Menschheit. Daut es nich, daut daut nu wausen un wausen un wausen deit doafäa. Un soo wiet aus wie kjennen seenen, wudd daut noch nich opp de Wajch een Unjascheet moaken, soo daut wie wudden doafäa brucken Angst haben. Okay. Soo, nu mol een gaunz aundret Thema. Waut moakt Menschen äwawichtich? Daut es, wan du sajchst, okay, wie kjennen von aules äten, oba met Mot. Soo, woo es werkjlich, wan een Dinkj, woo du kjennen sajen, daut es waut Menschen äwawichtich moaken, daut ooda es daut nich werkjlich bloos een Dinkj. Daut es veleicht een Pattern, waut dee äwa Joaren jehaut haben. Jo. No, un ekj jleew, wan wie en daut Thema aungonen, daut es wada een Thema, wua wie kjennen, ekj jleew, eefach noch mea Moonaten von räden. Jo. Wiels daut es leicht to vestonen, oba soo komplex, wan eena sitt, es em Grooten un Gaunzen, woo sikj daut en de Menschheit met aules vehoolen deit. Toolatst, wan eena kjikjt, waut moakt daut eene Persoon woat Jewicht oppgonen? Wan wie von Jewicht räden, ekj jleew, dan räd wie met aules von Fat, waut de mieeschte Menschen interessieren doonen. Daut es normal, daut eena een Jewicht haft, un eena jeit 1, 2, 3 Kilo met aum Dol bie de Jewicht, daut es jeweenlich Wotajewicht, waut em Kjarpa bennen es. Waut moakt daut eene Persoon Fat oppjeit? Soo, wan wie kjikjen, wie seenen uk aul, Äten es de eensje Wajch, woo de Kjarpa Energie en Noarunk kjrieen deit. Dise Energie, waut en Äten bennen es, dee kaun eena mäten aum Wajch von Kilocalorías. Soo krakjt soo aus eena wudd daut Hett mäten met Fahrenheit, met Celsius, soo aus eena wudd Distanz mäten met Kilomeetasch, met Meetasch, met Schoo. Daut es krakjt, woo eena kaun Energie mäten, woo väl Energie es en Äten bennen. Soo, de Kjarpa fält Energie, soo daut dee kaun siene Dinja doonen, nich? Un dee brukt dan von dise Energie groots. Soo, eena wudd kjennen räden dan von een Energy Balance. Doa kjemt Energie nenn, de Kjarpa brukt dise Energie. Wan dit wudd ea nu jlikj sennen, daut de Kjarpa daut kjricht, waut dee brucken deit, kaun et sennen, daut eena sien Jewicht woat ea nu soo äwareen bliewen. Wan doa woat mea Energie nenkomen, ooda de Kjarpa fangt aun weinja Energie to brucken, aus waut eena jeweenlich veleicht haft nenjekjräajen, kaun et sennen, daut dise Jewicht schon een bät tippen deit, nich? Woat dee aunfangen mea Energie nenn to kjrieen. Un daut es dise Lia von Newton sajcht, Energie woat nich jemoakt, daut woat nich wajchjemoakt, daut woat bloos transformell. Okay. Soo, de Kjarpa woat nich bloos rutschuwen un garbagen, daut woat daut eefach bennen hoolen un väl woat daut eefach aus extra Fat met aules em Kjarpa bennen oppsaumlen. Soo, daut es waut eena sitt äwa Tiet, daut eefach woat mea Fat dan krakjt em Kjarpa bennen sennen. Wan wie wada von disen Unjascheet räden, von wan ekj veleicht weinja Energie en mien Kjarpa nenkjrie, aus waut mien Kjarpa brukt, ooda mien Kjarpa fangt aun väl mea Energie to brucken, aus waut dee bat nu deit, woat dise Jewicht schon wada tippen, un doa woat eena kjennen seenen, daut de Kjarpa nich woat jenuach Energie haben, haft dee veleicht dise extra jesaumelt em Kjarpa, woat dee aunfangen von dise to nämen, soo daut dee wada kaun eefach daut een bät aules en Balance brinjen. Okay. Doa kaun eena vestonen, daut dit woat fa Menschen soo veschieden sennen. Ekj jleew, soo eefach, un doa kjemt daut een bät aula häa, es von eat less and move more. Ät bloos weinja un move een bät mea, un dan woa wie aula Jewicht oppgonen. Mensch, wan daut soo eefach wia, dan wudd et nich hia sennen, jo. Un von dit aula een bät aula räden. Ekj jleew, daut es eent von de jratste Froagen, waut väle Menschen hia een bät aula en dise Comunidad, oba uk opp de Welt een bät aula haben. Un doa kjenn wie seenen, daut wie uk aul seenen, waut von de Ätensentscheidungen moak ekj, doa kjemt soo väl, waut daut beeinflussen deit, nich? Bloos auleen daut ekj de Kjantnis hab, daut Jreens un Frucht fein es, daut moakt nich, daut ekj daut woa äten, nich? Soo, waut halpt dit väl, es de Kjantnis veleicht von woo väl Energie es en mien Äten werkjlich bennen? Un daut meent nich emma daut see vemea, ekj ät see vemea Energy woat nenkjrieen, äten waut veschiedne Energy han. Eene groote Kom voll Slot waut weinja Energy han, opp een kjlienet bät Snickers waut veleicht mea Energy han. Daut meent nich een goot, daut meent nich daut aundre schlajcht, daut es bloos veschieden. Un ekj jleew, wäajen dit een bät dolla kjant, kjennen väle Menschen en dee Hinsicht een bät dolla halpen. Oba auleen aul, wuarom ät ekj de Wajch aus waut ekj doo? Mien Läwensstiel, waut ekj veleicht von kjlien aun jelieet hab, woo miene Elren mie han oppjetrocken, woo väl Tiet ekj en mien Dach fa Dach hab, waut ekj veleicht jleich to moaken, waut miene Famielje jleich een bät dolla es to äten. Veleicht noch waut von eene Erfoarunk ekj hab jemoakt, wan ekj proow jesunda to äten un Jewicht rauf to gonen, nä, wiels väle doonen daut opp eene soo onjesunde Wajch un opp eene soo strenje, restricted Wajch, waut väle dan moakjen, ekj well äwahaupt nich mea von dit mea weeten, nä? Jo. Soo hia Energy enstalen, komen soo väle Dinja nenn, oba auleen uk woo de Kjarpa Energy brinjen deit, daut es uk soo, soo, soo veschieden. Wiels hia Dinja waut veschieden sent un 70 Prozent fälen von Dinja waut eena goanich enstalen kaun. Wiels daut haft to doonen met woo huach sie ekj, waut von Ella hab ekj, Maun ooda Fru, woo väl Muskjlen hab ekj en mien Kjarpa bennen, woo deit mien Kjarpa metabolikamente met dolla schaufen, nich? Hab ekj eent Krankheiten en mien Kjarpa bennen, waut veleicht woaren krakjt en de Metabolismo uk een bät dolla eene Roll spälen? Woo es mien Schlop em Grooten un Gaunzen? Woo es mien Stress Level? Soo, doa sent väle Dinja waut een bät dolla nenkomen doonen. Un auleen uk aul waut eena kaun seenen es, nich aule Menschen doonen uk de Noarunk von äaren äwareen aunnämen. Soo, wan ekj veleicht nu wudd han 100 Kalorien jäwen, eene Persoon kaun de 100 Kalorien aunnämen, de aundre deit 60, krakjt wäajen de Microbiome un woo dee veschieden schaufen doonen. Sea väle Studies waut doa noch nengonen doonen, eena kaun seenen een bät woo daut äaren jemoakt es, aus daut mea Fibra bennen haft ooda nich, ooda woo eena daut jekoakt haft, daut daut een Unjascheet moaken deit. Oba doa gonen soo väl Dinja nenn, woo Energy em Kjarpa veoabeit woat, woo Energy nenkjemt. Soo daut es leicht jesajcht, ät weinja un move mea, oba doa komen soo, soo väle Dinja nenn, woo eena dan mott eefach eene Persoon, waut veleicht een Ziel haft met Jewicht rauf gonen, eefach doa sennen un kjikjen, okay, woo lat daut em Grooten un Gaunzen un woo sent Areas met waut eena eefach kaun een bät dolla enstalen un spälen uk. Soo, dit leit mie to de näakjste Froag. Wan ekj nich oajch sie, hab wie en de latste Joaren jeseenen, daut mea Menschen äwawichtich woaren. Haft daut met to doonen, daut em Gaunzen en de Welt endat daut Äten, soo daut wie nu mea Äten haben, waut ons woaren leichta äwawichtich moaken? Ooda haft daut bloos met to doonen met onse eating habits, oba daut Äten es nich onbedinjt onjesunda jeworden? Daut es eene goode Froag. Un wan eena sitt, doa han uk aul Researchers soo een bät dolla no jekjikjt. Un waut dee jeseenen han es, von de 1950, 60, 70, haft ons Läwensstiel soo jeendat, oba ons eating environment haft uk soo jeendat. Un wan eena uk sitt, es krakjt met Äwawicht, doa kjenn wie seenen, daut de Striep eefach sacht bie sacht aunfangt met dolla to hecht to gonen, nich? Jo. Un et es noch emma, daut haft Tieden jejäft, wua Menschen sent äwawichtich jewast, oba wua wie seenen eefach, daut daut Glitten hecht un daut daut eefach mea Menschen to woaren, kaun eena meist een bät seenen von de 1970, wua daut aul aunfangt. Soo, wan wie trigjkjikjen seenen, waut es von de 1970 bat nu aundasch jeworden? Een Dinkj waut wie kjennen seenen, Energy nenn, Energy ut. Onse Energy ut haft sikj daut mieeschte jeendat von de 1970 bat nu. Okay. Ekj jleew, wan eena denkjt aun Exercise, un doa sent eena daut jeft mea Gyms, aus waut ver däm haben Menschen ver de Gyms. Oba een Dinkj es krakjt jeplonde Exercise, oba een Dinkj es uk bloos woo väl move wie Dach fa Dach. Soo, wan ekj eefach nu wudd Boagen droagen, ooda wan ekj wudd von een Flakj no daut aundre gonen, ooda wan ekj wudd han miene Nobasch besochen, dee wonen 1 Kilometa auf, un veleicht wia daut dan noch nich soo hendich, krakjt een Foatich han, Gas wia veleicht uk noch nich soo leicht met doa to kjrieen, soo, woo eena dan krakjt moven deed. Soo von de 1970 bat nu, wiels aules es dolla industrialiseert jeworden, aules es met Technologie leichta jeworden. Jo. Wie saten väl mea aus waut wie bat nu noch jemols han jedonen. Soo, ons Movement em Grooten un Gaunzen es läaja jeworden. Wie plonen veleicht eene haulwe Stund Exercise nenn, oba daut es waut aundret, woo eena jeweenlich wäarent dän Dach moven deit, aus krakjt daut jeplonde Exercise uk noch. Soo, daut es een grootet Dinkj, waut wie kjennen seenen, waut haft een Unjascheet jemoakt. Äten haft uk soo jeendat. Een interessauntet Dinkj, waut wie väa nich mol met doa nonkjikjen, es uk de Famieljes han sikj uk dolla jeendat. De Frues wieren bat dan dolla tus, un waut de dolla Husfrues wieren un no de Famielje oppaussen deed, de Mana wieren dee waut jinjen buten utschaufen. Von de 1970 es daut väl wieda no hecht jegonen, daut Frues uk wieren halpen, soo krakjt, daut Hus to unjahoolen, un waut wieren aunfangen mea sikj uttolieren un uk mea uttoschaufen. Waut moakt daut? de Fru, wan dee mott utschaufen un dan noch tus uk noch, daut Foaken daut Äten uk woat aundasch schlonen. Soo, waut es bosja, waut es henja? Wie seenen opp waut von Unjascheet daut moakt, woo väl Tiet ekj hab, krakjt waut von de cooking skills ekj hab. Woo meed sie ekj, wan ekj no Hus kom, woo väl Ganas hab ekj dan noch to miene Moltiet moaken? Jo. Ekj jleew, doa sagen dee daut uk, un doa funk daut aun, krakjt daut packaged foods aunfunk mea to woaren. Wuarom? Wiels daut jinkj leichta to vekjeepen. Jo. Daut wia een Dinkj, wua eena Jelt met muak, soo daut halpt de Industrie en dee Hinsecht, oba daut halpt uk, soo krakjt wada een bät daut endren doonen, daut daut henja wia fa de Mames uk, un kjeemen doa dan aun, nich? Restaurants sent uk dolla oppjegonen un wua Menschen wudden dolla leichta gonen buten äten. Restaurant, waut well wie? Daut ieeschte es, wie wellen ganancias moaken, wie wellen vekjeepen. Waut kjenn wie daut? Daut Äten scheen schmakjt. Waut moakt Foaken daut Äten scheen schmakjt? Foaken mea Fat, mea Äten doabie haben, waut wudden veleicht mea Energy un bät aules spenden haben, nich? Soo, daut haft sikj aula en de Tiet een bät aula jeendat. Soo, wie kjennen sajen, daut haft nich hastich, oba daut sacht bie sacht. Daut de Famieljenstiel haft een bät aules jeendat. Krakjt daut eena wudd leichta Äten aun Haunt haben. Väle uk noch krakjt von dise Industrias uk. Woo kaun ekj eefach moaken, daut Menschen woaren mien Äten dolla jlikjen, daut ekj kaun mea vekjeepen uk. De Technologie es doa en dise latste Joaren väl bäta jeworden aus bat dan. Un wie haben nu väl mea Äten reed, toom Hus hia äten, aus waut wie bat nu haben. Nu, een Dinkj, waut wie noch kjennen sajen, es krakjt onse Tietvedriew, waut wie haben, es aundasch jeworden aus ieescht emma. Denkjst, well ekj, wie woaren nu nich eefach no Coffeeshop foaren, waut bestalen, waut äten, ooda dolla es een Movie King, meist emma sent Snacks doabie, waut veleicht ieescht emma nich soo leicht wia, daut Tietvedriew sien Äten wudd emma een bät dolla bie haben. Soo, eena kaun nich bloos een eensjet Dinkj sajen. Väle Menschen wellen sajen, oh, ons Äten es nu dolla jepackaged un doa sent Konserven bennen, un daut es Schult. Daut es nich soo leicht aus bloos daut eene Dinkj eefach sajen. Doa sent väle kjliene Dinja, waut sikj haben eefach toopjetalt un waut haben disen Unjascheet dan een bät dolla jemoakt. Jo. Nu hab ekj mol eene Froag. Saj, jo, es een langen Dach, jo, du best soo meed. Du motst jo noch, schon noch waut mea toom Owentkost äten. Waut moakst du reed? Soo, daut es eene perseenelje Froag fa mie. Jo. Jo. Jo, es nich Tiet, noch lang waut reed moaken. Du motst hastich waut moaken. Jo, du hast mienen Dach eejentlich meist emma beschräwen. Ekj kom no Hus un ekj sie werkjlich soo meed. Un waut ekj wudd jeweenlich haben es, un ekj jleew, daut es noch een Dinkj, wan eena von rät, von Persoon es, eena kjikjt väl een bät no Wellenskrauft. Well eene Persoon jesunt äten ooda nich. Oba väle, waut doa eefach een Unjascheet moakt, daut sent Systems un Planning un Prepping, nich? Soo fa mie en däm Moment, nu noch eefach well eene Moltiet von scratch moaken, wan ekj nu noch well eefach aunfangen Broot to backen, daut ekj mien ieejnet Broot hab un dan noch veleicht go mien Kaulf schlachten un dan mien Fleesch doamet aula haben, woo väl Tiet woat daut nich brinjen, soo vemoten, doa hab ekj eefach nich doafäa. Soo, woo kaun ekj eefach fa mie verhäa een bät dolla plonen, wan ekj meed sie? Waut es dan leichta? Soo, soo fangen aul Options een bät dolla, es aul reed kjeemen, waut woaren en dise Ätensgrupp een bät dolla nenfaulen. Soo, waut es een Source von Carbs? Waut es een Source von Protein? Waut es een Source von Fruits and Vegetable? Woo kaun ekj daut noch leichta moaken? Protein diat emma meistens emma noch daut lenjste. Soo, hab ekj werkjlich de Tiet un de Lust, daut noch met dolla goa moaken? Wan ekj daut nich hab, sent doa veleicht uk Protein Options, waut dan veleicht leichta goa sent, waut ekj nich bruk met dolla veoabeiden. Jo. Veleicht fa mie een soo leichta Option, I'm a big, huge dairy fan, es cottage cheese. I love cottage cheese met Inks Moltiet. Jo. Schaublen kaun eena enkoaken un eefach aul dolla reed stonen haben. Un dee kaun eena leicht dan met dolla es oppwoamen, nich? Waut eena dan wudd haben. Soo, doa hab wie aul een Protein Carb Source, doa hab wie noch von een cottage cheese noch eemol een bät een Protein Source. Ooda eena kaun uk noch met dolla es irjent waut aundret, aul met dolla reed moaken, veleicht soo met dolla enkoaken, veleicht aul jewesset Fleesch, waut ekj soo jlikj es Heenafleesch, aul ver däm reed moaken daut Marinade. Un dan bloos eefach rutnämen. Ekj wudd veleicht uk fa ons zemorjes aul rutnämen, daut daut dee Frosting deit, en de Paun besnäden. 3 Minuten von eene Sied, 5 Minuten von de aundre Sied. Jo, jie seenen mien System, waut ekj aul en de Stund hab. Un dan es daut goot. Soo, daut woat veleicht een bät mea Effort brinjen, oba daut es uk väl weinja Oabeit. Soo, wan eena rät von jesunt äten, daut es nich bloos de Entscheidunk nämen, daut doonen, oba foaken seenen es, waut von de Systems, waut von Plon kaun mie noch unjastetten en de veschiedne Loagen, wua ekj sie, toom werkjlich daut doonen. Ran ekj kort aun Tiet, ran ekj kort aun Energy, ran ekj kort aun Ganas, nich? Jo. Jreens wia fa mie emma daut gaunz schwierichste, waut ekj mie reed moak. Doa veleicht wudd ekj uk aul dolla waut reed stonen haben, nich? Korn, Tortillas bloos nämen, kaun eena met dolla oppwoamen. Oba Jreens kaun noch soo hendich hia un bloos eefach nämen daut tweschen enn. Oba fa de Energy es noch soo läach, daut mie rajcht daut eensitt, daut es een groota Staup, waut eena met dolla es nämen deit. Soo, soo väl es mie rajcht noch eenje vegetables han, waut leicht sent to äten, soo sent miene cucumbers, cherry tomatoes, sent kjliene carrots, waut eena kaun nämen, met aule äten. Veleicht uk aul, soo ekj jleich soo väl Jreens aum Aunfank wäa ekj aul, soo to backen un reed to han, un daut en Dinja nenn, dan hast du bloos een poa noch eemol een bät oppwoamen, un daut dan noch een bät aules es doabie. Soo, daut es perseenlich fa mie, met waut ekj schaufen doo, oba met Clients waut nenkomen un väl uk Schwierichkjeiten han, doa kaun eena väl seenen, soo, woo lat dien Äten reed jemoakt nu, waut sent meist emma de Läajen, wua du woascht kort komen, daut du veleicht nich woascht kjennen eene jesunde Moltiet aunstalen, un woo kjenn wie doamet schaufen, daut wie kjennen mea doavon nenplonen. Väl eena kjikjt, daut daut Ziel es, fuaz de Moltiet vollstendich to han, oba waut es de ieeschte Schrett? Daut erkjanen un aunfangen met daut to schaufen, Sach bie Sach, un seenen, waut pausst bie waut von de Famielje Groots nenn. Jo. Soo, kort jesajcht, ekj kjikj, daut ekj een Äten von jiede Ätensgrupp met aule benn ha, väl von daut, waut ekj aul ea han reed jemoakt, ooda daut es soo, waut eena kaun hastich aul met aules en de Schiew nenn. Un fa mie, that is a win-win. Okay. I mean, ekj jleich cottage cheese uk soo. Jo. Jo, same here. Jo. Haud jie noch eene Froag? Jo, wan wie een kjlien bät trigjgonen, wie räden von Packaging. Un daut een Deel Jelt benn es. Daut Menschen daut soo utnutzen, ekj well mien Food Packaging, ekj vekjeep daut fa Profit, ekj kaun väl mea Jelt vedeenen. Nu, jo, wie sent dus een niea Market. Daut sent aul dee natural foods, aul dee healthy, organic, waut emma doa fa code words sent, nich? Es daut werkjlich soon groota Deal, daut daut soo väl bäta es aus aul dee Foods, waut wie nu han? Es daut een Market, wua eena wudd veleicht soo considering nenn to gonen, uk dolla hia aun, dolla focusing aun daut? Wuarom ekj froag, doa es daut noch, ekj plan een Gym opptomoaken, een commercial Gym, un ekj well doa een Snackbar han. Un mien Goal es, ekj well doa dolla Dinja vekjeepen, waut healthy sent, waut nich soo väl witten Zocka mank han, un soone Dinja es daut, nich? Daut ekj daut replacing doo. Es daut werkjlich eene feine Idee, ooda es daut nich soon groota Deal, soo lang wie bloos oppaussen, wua ons Limit es von jieda Ätensgrupp? Jo. No, un ekj jleew, wan wie hia eefach nenkjikjen un wie räden von processed and packaged foods, ekj jleew, daut kjenn wie dee nich aule opp een Klompen met aule schedden un sajen, dee sent aule äwareen. Wiels see sent eefach een bät aule veschieden. Eenje Products, waut aule jeprocessed sent, dee kjennen werkjlich mea noch daut leichta moaken fa eenem, daut eena kaun mea Noarunk nenkjrieen, daut kaun daut henja moaken. Un noch väl, daut dee woaren rikja Noarunk sennen aus aundre. Wan eena rät es von jewesse Sorten Cereals, waut dee mea, daut ekj jleew, eena kjikjt ons Cereal aun, dan jleew eena, wow, daut es eefach daut schlajchtste, waut eena kaun eefach kjeepen. Wan eena kjikjt, daut jeft oba soo väl veschiednet, waut eena kaun von doa kjeepen. Soo es et, soo väl han väl to väl Zocka, nich, waut dee benn han. Wan eena daut auleen waut en de Moltiet brinjt, wan eena wada no de Ätensgrupp kjricht, blift eena soo kort aun Noarunk. Energy es mol eene korte Energy, waut daut jäwen deit, un dan hungat eena meist fuaz boolt wada. Oba daut jeft jeweenliche Cereals uk, wan wie aul han von Cheerios vetalt, wuarom nich noch eemol, nich? Jo. Jo. Cheerios, wan eena sitt, von waut doa dolla jemoakt es, daut es groots von Howagrett, waut well sajen, waut een Jeträajd es, waut dolla Vollkorn es, un waut dise Fibra en de Noarunk met dolla benn sent. Waut eena sitt, von Kjinja es daut dee väl nich gaunz jenuach Vitaminen met aules es nenkjrieen doo. Soo, doa es enriquecido met extra Vitaminen, waut eena jeweenlich nich wudd soo leicht von kjrieen, un besonda Iesa. Waut wie seenen, daut kjliene Kjinja kjennen veleicht aun de leichtre Kaunt noch mol een bät knaupa sennen, wiels dee een bät derch mäakjelje Tieden met doa derchgonen, wua dee väl nich wellen soo väl Fleesch äten, wua Fleesch daut mieeschte Iesa benn han, jewesse Jreens, un doa es daut dan eene leichte Form, wua eena wudd Iesa nenkjrieen. Daut woat een Antioxidant benn han aus een Konservador, un ekj jleew, hia rät eena groots, waut well sajen, sent aule Konservadoren schlajcht? Äwahaupt nich. Ekj jleew, doa rät eena krakjt von waut von de Sorten, woo väl, oba daut well sajen, en dee Mot, waut eena jeweenlich wudd opp eemol oppäten, daut woat nich dän Kjarpa een Schoden doonen. Un daut es uk veleicht uk doano, waut ekj een bät aules utwälen doo. Soo, de Cheerios, daut es een henja Wajch, daut ekj kaun mien Kjint eefach een Freestikj jäwen, nich? Daut haft Jeträajd, waut Vollkorn haft, waut eefach waut extra Noarunk han. Daut woat noch extra daut Iesa aunjemoakt han. Un wan ekj knaup aun Tiet sie un daut Kjint uk jlikjt, win-win, nich? Jo. Soo, ekj jleew, daut kaun een soo feine Option sennen. Okay. Soo, wan eena nu rät von, ekj jleew, doa mott eena een bät more specific woaren, nich? Jo. Von, ekj jleew, een Dinkj, waut du erwähnt hast, es organic versus non-organic. Un ekj jleew, doa kaun eena wada ea noch en disen greiwen Area nengonen, wua eena kaun seenen, daut doa eefach veschiedne Sieden met dolla sent, oba kort un met toopjeflochten un jeseenen. Daut es nich werkjlich soon grooten Unjascheet, waut eena kaun seenen von organic un von non-organic, besonda wan eena kjikjt no de Noarungshalm. Besonda waut eena sitt, es de dolla Frucht un Jreens, nich? Waut woaren een bät dolla aun de organic Sied sennen. Frucht un Jreens woat de Noarunk soo äwareen sennen. Eejentlich meist kjeen Unjascheet, waut eena kaun seenen. Antioxidanten woat kjlien bät mea organic benn han, aus waut daut aundre nich haft. Oba wan eena nu kjikjt, wan eena nu Ieedbäaren well kjeepen, un de organic, dee sent 200 Peso, un de non-organic, dee sent 75 Peso, Un wan ekj de non-organic han veleicht nich gaunz soo väl Antioxidanten wan aus dee, oba wan ekj dan veleicht twee Iedbeeren mea opäte, dan woa ekj veleicht krakjt soo väl han, aus wan ekj veleicht fief von dise doo, spoat mie daut Jelt, nä? Soo ekj jleew, hia mott eena väl nengonen aus to, soo krakjt, organic es väl, väl diera. Jo. Un daut woat väle Menschen soo trigjhoolen von eefach daut äten. Wie räden von nich mol de mieeschte Menschen äten jenuach Frucht un Jreens. Wan ekj dan noch saj, Frucht un Jreens woaren nich sellen äten wäajen pesticides, nu mott organic komen, dan jeit doa noch, om ons dit schwieeja, daut ekj nich mol veleicht daut well, dan noch daut extra tolen, daut woat väle Menschen noch wieda trigjhoolen. Un daut jeft soo väl Studies, waut eena kaun seenen, woo positiv daut es, Frucht un Jreens äten. Doa woaren emma mea un mea un mea rutkomen, doa kjemt emma mea beneficios doa met dolla rut. Un dise Studies sent aula von conventional foods, waut nich organic sent. Toolatst, wan wie uk wada gonen, daut es nu de pesticides, waut väle Menschen jleewen, waut schädlich es un waut sikj oppsaumlen deit, daut es väl selden. Daut woat soo jetest, doa es een Limit jesat, waut 1000 mol weinja es, aus waut et dän Kjarpa äwahaupt wudd een Schoden jäwen. Un doa kaun eena seenen, daut es soo leicht dan seenen, daut es krakjt, ekj weet nich, aus jie mol han von dise Dirty Dozen Listen bät aula jehieet, daut es de Äten, waut wie de mieeschte pesticides han un waut eena saul bät aula avoiding. Ekj weet nich, wan jie jehieet han. Nope. No. No, daut nanen see emma de Dirty Dozen List. See doonen bloos kjikjen, woo väl pesticides han dee jebrukt fa, daut es krakjt de crop spraying, daut es entwäda von strawberries ooda von krakjt Salot un soo wieda. Un dee doonen oba nich seenen, woo väl es toolatst en daut benn un woo väl woat maun äten, daut woat eefach bie een toxic level en bät dolla komen. Okay. Strawberries sent opp dise List bät dolla bowen, wiels wie weeten, strawberries woaren soo leicht soo schlajcht, un doa mott eena soo met plästren, daut eena kaun een feinen crop bät dolla han. Oba wan eena kjikjt, de Limit, waut eena wudd han, een Kjint wudd kjennen 454 strawberries oppäten, bat dee bie disen Limit kjemt, waut noch 1000 mol läaja jesat es, bat waut daut wudd kjennen Schoden doonen. Non-organic. Non-organic. Oh, wow. Okay. Jo. Soo, wan eena kjikjt, soo es äwa daut brukt eena äwahaupt nich Angst han. Daut eensje, waut eena wudd kjennen seenen, waut doa een Unjascheet es, daut es daut, waut een bät mea Antioxidanten han, oba daut es mau 13 Prozent mea. Soo, wan ekj veleicht een kjlien bät mea Iedbeeren ät aus sest, wudd ekj dän Unjascheet aul han un bät dolla es nenjemoakt. Soo daut ekj nu wudd buta mien Wajch gonen toom organic kjeepen, wudd nich soo sea sennen. Un organic brukt uk pesticides, bloos daut sent dan naturale, oba still een pesticide es een pesticide. Toxina es ne Toxina, daut es wichtich, bat dän Limit, waut wie komen. Daut, soo, ekj jleew, daut es väl dolla nu waut eena kjikjt, veleicht een bät dolla es een farming practice, nich soo sea ut een jesuntheitlichen Standpunkt, un ekj jleew, daut woat interessaunt sennen, bloos wäajen environmental factors, oba doch, wan eena sitt, wiels daut brukt väl, väl mea pesticides organic aus nich, wiels see sent nich soo effective, see sent nich soo sea jetest un jeproved, aus waut de conventional wudden sennen, väl eena brukt mea Launt doafäa, soo doa wudd eena kjennen noch een bät een Argument moaken, es et werkjlich veleicht soo väl bäta aus daut aundre. Nich daut ekj nu well sajen, daut eena nich kaun organic han, ekj weet väle hia aun, wie han onse ieejne Goades, wie proowen väl et unjeft. Ekj jleew, daut es ideal, veleicht proowen, wan eena kaun een crop han unjeft, oba doch, wie motten en dise Welt läwen, wua wie sent. Un doa weet wie daut, wan wie wellen aule Menschen feeden onen pesticides unjeft, daut woat bloos nich schoden. Soo, ekj jleew, daut es soo wichtich, daut wie dise organisms han, waut daut testing doonen un seenen, bat daut en de Limit blift un daut eena dan uk de Räajlen nojeit, woo väl eena sprayen deit un woo väl eena deit, daut daut dan uk secha bliewen deit. Okay. Soo, dan haft et eejentlich kjeen Senn, daut ekj woa overspending on foods. Jo. Alright, well, ekj kaun daut jelieet, man. Jo. I save you a lot of money. Yes, you You're welcome. did. Thank you. Jo. Un aul dise Labels, waut aun de Boom sitt, es natural, ooda hormone-free. Daut sitt eena nich hia leicht, oba enne States sitt je eena daut soo leicht. Es krakjt, GMOs un soo waut. Soo irjent waut, de Packages, daut es nich werkjlich daut daut bäta es. Eena kaun seenen, doa sent bloos jewesse Crops, waut aunjeseenen sent, waut GMOs kjennen brinjen. Un dee sent uk thoroughly tested. Un doa kaun eena seenen, es Noarunk, wie moakt daut nich een Unjascheet un daut haft nich een long-term Impact em Kjarpa. Un GMOs, ekj meen, wie haben daut nich geneticamente modified opp onse Crops, woaren nich deselwje sennen aus waut daut aul 20.000 Joa trigj sent. Wiels dee sent por selección natural un aules es daut nochmals aul jeendat. De Aupel, waut wie nu haben, sent noch aundasch aus waut wie 50 Joa trigj hauden. Un soo daut kjenn wie seenen, wan eena uk sien Gene endren deit, daut daut nich waut doa een Impact moakt, es een gaunz aundret Thema, nich? Ekj jleew nich, daut wie doa von dee met. Jo, aul de Labels, waut aun de Boom sitt, moakt werkjlich nich soon grooten Unjascheet. Ekj wudd mie väl dolla no kjikjen, waut es de Noarunk en dit Äten benn, aus aul dise kjliene Dinja, waut eena dan opp dän Package sitt. Soo, hast du jefroacht von een Example fa mien Snackbar. Mott ekj onbedinjt soo focusing on daut waut 100% organic un onen witten Zocka sennen? Wiels ekj sie ea jeworden, miene Sesta haft aul ea mol Dessert-Jebacks, soo Kuaken, soo es waut, waut wie doa wellen vekjeepen, waut doa jesunt sent, soo to sajen, un dee sent soo väl diera aus wan wie bloos wudden normal Kuaken backen. Jo. No, un ekj jleew, hia kjemt uk noch een bät aula nenn, es krakjt. Ekj jleew, doa kaun eena de twee Sieden een bät aula aunseenen. Healthifying, rein aules waut aun de Ieed, daut aules saul voll Noarunk spretzen, nä? Un daut aundre Dinkj es, krakjt, woo kaun ekj veleicht Snacks moaken, waut woaren veleicht een bät mea Noarunk bennen haben. Jo. Wan wie kjrieen kjeen Äten, waut ons kaun de Noarunk jäwen, waut ons Kjarpa fälen deit. Wuarom? Wiels daut jeft äwa 50 veschiedne Sorten Noarungen. Un nich kjeen Äten, waut gaunz de Noarunk bennen haben en de Mot, waut daut saul haben, toom daut waut jenuach sennen. Wiels wan eena rät von aul de Vitaminen, von aul de Mineralen, von Carbs, Protein, Fats, doa kaun bloos een Äten ons nich aules met aula jäwen. Jo. Soo, wan ekj nu uk waut es een jesunden Snack hab, daut woat veleicht een Impact moaken, daut ekj hab mea Noarunk aunjekjräajen, oba daut moakt väl jratra Unjascheet, waut sent aul miene aundre Food Choices wäarent dän Dach, waut mie woaren veleicht halpen, daut ekj woa miene Noarunk aunjekjräajen. Okay. Wan ekj veleicht nu uk een Snack hab, waut veleicht nich woat soo väl Noarunk bennen haben, oba aul miene aundre Food Choices sent voll Noarunk jepackt, wan dit uk nich soo es, daut woat nich soon Unjascheet moaken. Soo, ekj jleew, hia kaun eena aunfangen met aula es kjikjen, woo kaun ekj veleicht een bät mea Noarunk en miene Snacks aunplonen? Ekj jleew, waut diene Option es, nä? Waut du met aula west, es, woo kaun ekj Menschen veleicht mea von daut met aula es aunbeeden? Un doa kaun eena veleicht seenen, es, de Ingredienten groot waut von Unjascheet moaken dee. Oba daut dee gaunz onen witten Zocka sent. Ekj jleew, doa woat een bät aula sennen, es krakjt, woo väl Zocka wudd eene Kuak en sikj auleen een bät aula haben. Wie woaren een jewesset added sugars wäarent dän Dach, completely fine. Soo lang daut nich mea aus 10 Prozent es von de Kalorien, waut eena aum Dach woat haben. Okay. Woaren een bät sennen, es fief added teaspoons, waut eena woat aum Dach von aules, waut wie Zocka bie haben, met daut es aunplonen. Soo, eene Kuak, waut dan woat kjeen Zocka bennen haben, es nich onbedinjt nu 100 Prozent jesunda aus waut woat een bät Zocka bennen haben. Waut wichtich es, bis dise Persoon, woo väl Zocka dee woat een bät aum Dach een bät aula es nenkjrieen, nä? Okay, jo. Wan eena kjikjt no veschiedne Mäl, met waut eena een bät aula es backen kaun, ekj näm aun von waut du sajchst, daut daut es diera jeworden. Ekj jleew, jie woaren haben wittet Mäl omjetuscht fa almond flour, nä? Meist fa secha, ooda eensjen Mix een bät aula es jebrukt. Waut eena kaun seenen es almond flour woat mea Fats un mea Protein bennen haben, de Carb Count es een bät aula weinja. Okay. Calorie-wies woat de Kuak sea äwareen sennen. Wiels wie haben mea Calories von Fat, waut doa nenkomen, wan doa nich soo väl Calories von Fat sent. I mean, von Carbs. Oba waut eena kaun seenen es veleicht, woo eena sikj woat no dise Kuak feelen, daut woat aundasch sennen. Wiels daut woat sikj een bät sachta veoabeiden, de Energy woat veleicht een bät lenja sennen. Because it has more fats, it has more protein in it, nä? Oba doa kaun eena aunfangen seenen, es veleicht, waut ekj die wudd kjennen toroden, et sent veschiedne Options een bät aula to haben. Menschen jlikjen Options. Jo. Soo, ekj wudd veleicht kjennen een bät Poases haben, waut veleicht een bät es een Mix von almond flour un oat flour. Kjemt nich gaunz soo dia. Daut halpt dan uk noch, daut een bät bätra Balance es, daut doa noch een bät Energy en de Kuak bennen es, because carb is our source of energy. Oba daut woat dan halpen, daut et een more satiating Snack es em Grooten un Gaunzen. Maybe watch the sugar content, waut doa es. Oba eena wudd veleicht kjennen een Sweetener noch opp half met aula aundoonen, daut veleicht een bät Zocka haft, veleicht uk nich gaunz soo väl. Soo, doa een bät waut von de Sap eena wudd een bät aula es brinjen, nä? Okay. Toolatst, aus ekj aul säd, een Snack kaun nich en sikj auleen healthy ooda unhealthy sennen, oba woo kaun eena daut veleicht more nutrient dense moaken? Jo. Ooda veleicht een bät more limited es on added saturated fats un added sugars em Grooten un Gaunzen. Okay. Jo, de groote Auntwuat, jleew ekj, von de kjliene Froag, oba hopentlich moakt daut Senn. Daut deit, jo. Oh jo. Jo, ekj jleew, de Oabeit, waut du deist, es sea wichtich. Menschen proowen jesunda to kjrieen. Een sea groota Trubbel es fa een Dietsche, sea väl, dee kjennen nich daut Enjlische aula vestonen, nich? Dee kjennen Research nich selfst doonen. Soo, woo wurscht du dee toroden, woo kjennen dee mea lieren von dise Dinja? Jo. Es daut noch nich soo wiet fa en Dietsch Information to kjrieen? Jo, no, un ekj kaun seenen, ekj weet, ekj hab hia noch ea mol een enjlischet Wuat jebrukt. Ekj jleew, daut kjemt soo leicht, wan eena von de Themen met aula räden deit. Un eejentlich fa de mieeschte Menschen, ekj jleew, daut kaun soo von Jeläajenheit sennen uk to lieren. Väle Menschen räden von eenem sienen ieejnen Research met aula doonen, selfst met aula läsen un aules. Waut ekj kaun seenen es, Nutrition es eefach een sea, sea grootet Thema un een complicated Thema, nich? Wiels auleen soo fang, ekj jleew, eena kaun seenen, eena nemt een Dinkj rut, un sitt, oh, dit schauft es dit, oba doch, wan hee sitt ieescht een gaunzet Läwensstil, ooda em Äten, un wan hee daut met aundret Äten at, daut schauft gaunz veschieden. Soo, ekj wudd aule Menschen Rot moaken, saj, jo, läs väl äwa waut jie kjennen, oba siet uk sea, sea väasechtich von wua kjrie jie june Information groots. Wiels nu Nutrition Kjenners jlikj jo aus wie waut eefach met daut schaufen, daut es sea popular jeworden. Menschen wellen mea doavon lieren, Menschen interessieet daut emma mea un mea. Oba met daut hab wie eefach de Jefoa, daut doa eefach soo väl Misinformation rom es, waut ekj hab jeseenen, waut Menschen soo brinjen deit. Aul dise Angst, waut dan väa kjrieen äwa veschiedne Dinja, waut eena dan nich wudd sellen äten, ooda daut dit woat eefach nu eefach daut gaunz jratste Unjascheet moaken, daut daut die nu woat krank moaken, soo un soo, nich? Soo, ekj wudd soo toroden, daut jeft jewesse Sieden, waut ekj veleicht wudd kjennen linken uk, waut ekj junt kunn schekjen, waut woaren feine Information haben, waut eefach woaren es krakjt von groote Organisationen met aule rutjejäft sent. Un doot eefach uk Menschen following, wiels wan wie von Social Media met aule räden doonen, waut eefach werkjlich utjelieede Menschen sent. Daut sent wie Nutrólogos, ooda irjentwäa waut eene Maestría, ooda een Doktorado haft, un irjent een Thema von Nutrition groots. Okay. Wuarom? Wiels auleen von dise Themas, von waut wie eefach jerät haben, wan jie woaren em Internet nengonen, es Gluten schlajcht. Jie woaren 3000 Artikels finjen, wuarom daut schlajcht es un waut schriewen, waut eefach een Unjascheet es, un väle waut äare ieejne Jeschichten met aule vetalen. Jo. Frajchst du, wuarom es Gluten nich schlajcht, woaren noch eemol soo väl met aule väakomen, nich? Soo, ekj jleew werkjlich, dän Research kjennen vestonen, dän kjennen läsen un seenen, woo dee jemoakt es, daut es een Dinkj, waut eena sikj mott werkjlich soo deep nenlieren, jo, un daut es nich soo leicht met daut to doonen. Soo, fa aule Menschen, aus dee Enjlisch kjennen ooda nich, een Professional sennen, waut doa aun utjelieet es, un fa dise Froagen stalen, wiels daut es meist emma nich de Auntwuat jo ooda nä, doa woat emma waut Jrewet met daut tweschen sennen. Ekj jleew, daut Jrewet emma vestonen kjennen, un seenen toolatst fa die, waut es de baste Entscheidunk, waut wie kjennen met aule träfen, nich? Soo, wua kjennen Menschen een bät mea von lieren? Daut jeft feine Sieden, waut daut aulahaunt eefacha jemoakt, waut woaren daut krakjt von dise Research han rutjenomen. Ekj kaun de Linking en de Schekj, wua eena kaun daut met aule noseenen. Un ekj jleew, em Grooten un Gaunzen, wan eena wiels wudd äwa Internet met seenen, Professionals groots waut utjelieet sent un waut von daut räden, väl wichtja, wiels irjent eene Persoon kaun sajen, hey, ekj well nu von Nutrition räden, ooda daut es een Nutritionist, waut nich een protected title es, een registered dietitian. Opp Enjlisch, daut es de Titel groots, waut eefach mau 4,5 Joa School han, un waut noch mau een Examen derchgonen un noch emma extra Créditos un Examens nämen, daut dee eefach emma updated sent. Wiels dit, daut endat en 2 Joa, kaun noch väl mea Research nu rutkomen, wiels wie mea Testen han, wiels Technologie wieda kjemt. So, stay up to date met krakjt Professionals un seenen, waut eena trusting kaun. Un daut es waut du jetzt deist, nich? Menschen halpen. Wäa daut aula nich well doonen, dee kaun die foaren un du woascht dee halpen. Wiels daut hab ekj 5 Joa enne School jedonen, nu sie ekj aul 5 Joa ut de School buten un jie weeten nich de Tiet waut nenjeit, fa ons es von een Thema läsen un daut eefach derchgonen un daut derchkomen un seenen. Jo. Un eena kaun daut väl bäta vestonen, wiels eena aul de Basis haft, wiels eena weet met woo de Kjarpa schauft. So, wan jie wellen dise eefache Auntwuat han, kjenn jie woll no mie komen, mie froagen. Un wan nich, es ekj uk aul säd, es aundre Professional en dise Area dan groots uk met aules es no froagen. Jo. Okay. So, ekj jleew noch eene Froag. Waut es dien guilty pleasure in food? Aha. Jo, un weetst waut? Dit es een sea interessauntet Thema, wiels dit es een Thema, waut ekj sea passionate äwa sie. Okay. Un daut es eent von de jratste Dinja, äwa waut ekj met miene Menschen schaufen doo. Met miene Clients, ekj räd väl mea von relationship with food, woo go ekj met Äten om un woo feel ekj mie met Äten, aus von bloos daut Äten sikj auleen. So, guilty pleasure, I actually want to catch you on that. Un ekj jleew, daut es wada een bät een Mindset von, Äten es vebooden, kaun ekj nich han, daut es schlajcht, daut es onjesunt, daut es jesunt un soo waut, nich? Jo. So, mien Nomen von mien Business, waut ekj hab, daut es Joyfully Nourished. Woo kaun ekj eefach dise Freid trigj em Äten finjen un woo kaun ekj eefach dise pleasure en aul daut Äten met aula finjen? Onen guilty to feel. I do not believe in guilt. Guilt is not an ingredient. Ekj sie aul soo wiet en kjanen jelieet un ekj finj daut noch en kjeen Äten en bät aula. Okay, all right. Ooda Auntwuat es waut ekj expecting daut, oba jo, it's valid. Yeah, I'm sorry for that, No, no problem. I think that can be very helpful. Jo. Väle Menschen jleewen, Schuldjefeela halpt daut eena bätre Entscheidunk moaken deit. Right. Krakjt daut Jäajendeel. Okay. Daut latste Bilt, met waut ekj junt well loten, wan eena eefach räden deit von Äten groots uk. Stalt junt väa, doa sent twee Menschen, waut rannen doonen. Eena, dee rant von een Tiger wajch, dee well dän eefach catchen, nich? Jo. De aundra, dee rant un dee es 50 Meeta auf von de Finish Line von de Marathon, waut dee aul Joaren väa jeeeft haft. Imagine the face expression un de Jefeela, waut dee aun sikj haft. Beid Menschen rannen. Jo. Oba daut es veschieden. De eena rant opp een Ziel too, un de aundra rant von waut aundret fuat. Äten well, kaun daut je krakjt opp de Wajch doahan kjrieen doonen. Enne Städ daut wie von Äten wajchrannen doonen un wie Angst haben äwa krakjt, wiels daut ons waut schoden un krank moaken, waut ekj nich kaun äten un nich, well ekj väl mea eefach daut shifting as to, waut kaun ekj bie miene Moltiet biedroagen, woo kaun ekj aulet Äten en mien Äten nenplonen, woo kaun ekj empowered sennen äwa miene food choices un eefach opp de Wajch met mien Äten omgonen. Okay. Joyfully nourished. Alright. Diene Froag kaun veleicht sennen, waut von Äten ekj soo enjoyen doo. I can gladly answer that, but guilty pleasure, I will actually challenge you on that. Okay, so waut es dien pleasure, woa wie mol sajen? Waut die soo scheen schmakjt? Huh, ekj jleew, daut endat noch mea met de Tiet. Nu woa ekj mie rein noch mol een kjlien bät äwadenkjen, wiels daut es de latste Tiet jlikj. Oh, there you go. Ekj hab nu dise latste Tiet een sourdough bread, waut eefach soo raisins un cinnamon benn haft. Okay. Un almond butter, waut uk cinnamon benn haft, daut oppschmäaren. Cottage cheese, I told you I love cottage cheese. And a drizzle of maple syrup and a dash of cinnamon on top. Ooh. Whew, it's good. It's good. That sounds delicious. Yeah. Jo. Jo, du, oba daut, doa kjrichst du jetzt, wua wie daut eng. Ooda to Enj brinjen, sorry. Okay. So, jo, välmol dankscheen fa joa Podcast komen. Jo. Haben sea väl jelieet. Jo. Un ekj jleew, de Oabeit, waut du deist, es sea wichtich. Jo. Jo. Räd wie näakjstet Mol. Yeah, thank you.